To dol rok chwng tini hwnkhe tai thanglai sinai exam rinani bagwi pura ready wnglaijak jotono hwnkhe chwng tabuk turuk turuk thanglainai exam. To chini Bharat ano hoite exam rohorlainai bagwi thanglaijak preparation to jotono motamuti kaham mangno hwnkhe to dol rok chwng ta mai twi chawi jotono pura complete hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai hai ba eko ani dol. Nana bibong. Tei masa ayang tei bagi phaiya ko. Eko aste aste phailai tongo chwng. Tei tabuk thanglai sinai. So finally tabuk hwnkhe chwng exam center o sok paikha hwnkhe chwng kisa oro hapnani bagwi thanglai tongo phiya ba tabuk gate da phiyok phiyok ya abo to sai manya kho tabuk onek time kom kho to malainai teisa haino hai. To sok pailaijak ekdom college o no sok pailaijak exam ni bagwi naisingbai tongo dara tongo dara rok bwtwi preparation wngna sai kisa nini exam ni bagwi. Preparation ba pass wng drop khai phaikha ta. Acha acha motamoti kaham nongano. Acha kaham nongnai. Eko yango ta kaisa dol bwtwi rong khasa gari nini preparation rok. Kaham no tai to. Pass wng drop. Pass wng drop ya. 90%. 90% le maya ta. Manai manai. Maka tanya manya pass. Maka tanya manya pass bo. Kintu bo boi twi jawa hem porimang tongkho. Eko yango ani choto bhai song Nirban song roksa. O mai o. Bo tebo bese porijak phiya hai bono. Chini dol ni bisingo morok kwnwi. Wasi baksa pura tirkha. Hai Nirban song pori sa kere. Kwbangma kwbangma ma por lachikha chwng waisano hor. Jila kaham, jila kaham. Chwng hor kwlang ai ma pori haijak tini chini mokol rok sai tongwi kha. Mon khe tebo something. Ang khe pori suka pori sani pori ekdom bokhorok se nukjak. Iko mokol ang kije kije rok bonjo no nai mano. Nai mano. Tarpore ang porikha riba pore ang common na kwlai khana ma sawa. Abo se kok porikha pai teisa mala lai nai pal khe teisa haino hai. Eko soto bhai tongkho chini pura aat jona chini group norok no phunuk ribai siwano. Chini soto bhai bahai porikha sagre no exam ni ba exam ni khobor no salai sinai ta. Acha bo kisa lachijak thanga kok kwrwi bo haino kaham no porikha. Hwnkhe chwng exam pai teisa malainai chwng bwswk soikha borok no. Tabuk hwnkhe exam rok paiya kheno pura complete hwnkhe tabuk gate khuluk ya kho chwng hwnkhe gate khulukma pore hwnkhe chwng twrwk twrwk baire thanglai sinai. To chini tabuk complete exam wngkha. Soto bhai bahai wngkha jaga porikha rok. Chwng twrwk no twrwk no. To ani soto bhai tabuk bo gate on wngya kho. Chini borok bai tamo rok bwtwi rok wngkha bini exam kisa khwnai nai laiya no. Nini narani bwtwi exam no sakari kisa. Motamuti bono rima hai, rima to rikha, ka tabuk bono. Naikana ta mar bwswk man panya. Thik ase, full answer rikha na bwle? Rikha, rikha. Thik ase. Kaham no. Nirban ko mokha ni an logi sob somoi tongo, nukna bo. Eko, eko, eko. To dol rok nai naidi chini mo center o aswk khe borok bangkha, chini mo exam center o aswk khe borok bangkha, mane bwchanani se jaga kwrwi amo hai wng tongkha dol rok pura ekdom mo college emne exam rwna ore. Nai naidi. Mobile la kira jak ding thano naidi. Tabuk hwnkhe. Porikha ses, porikha ses. Tabuk bai. Kosto mosto porikha rwi okhor phaikha gate ni. Gate ni tabuk thanglai sinai yang. To dol rok tabuk hwnkhe college ni gate o, gate ni ongkhorma loge loge no chwng mane aswk mane chwng to 9ta o no sok paijak, 9ta o no ongkhorkha hwnkhe chwng oro porikha to 12ta no hoite 5ta jora wngkha hwnkhe ba oro kisa ice cream rok chalaina bagwi bwthak laikha dol rok bai baksa hwnkhe chwng mosta bai hwnkhe. To tabuk hwnkhe chwng sarik jorani kisa bazar thanglaina bagwi eko hostel o thangnai hwnkhe chwng kaisa soi ri kwlangna nango. Dol rok chwng tabuk hwnkhe beraina thanglaijak. Eko market, Horishpur market hino chini mo. Ha? Mo chini mo college ni area ni mung hwnkhe tamo? Noyagram se ble. Mo Noyagram romjago mo no eko. Tamsika mo college hwnkhe chwng tabuk Horishpur market o thanai bara hwnkhe 10 taka je oro rogo pori thwngjak rok no sai manna je pori jaya rok pori namo chwng pori phai mano tabuk thalai sinai. Oro dugan tongo, o dugano chwng gari kawi mane gari mane tom tom ta ya gari rok to maya tom tom bai thalai sinai. To dol rok onek din ni pore norok bai teisa malai samkani phone kisa disturb tongma bagwi phaimaya wng tongmani. Sokpaikha waisa bono Kotipur market o eko. Thanglai. Sokpaijak. To tabukno kaisa gori battery rok khabai naharkha darani. O ko last darani khabai naharkha. Hwnkhe chwng tabuk tei kubun jaga rogo thanglainai. Mo hwnkhe Harishpur bazar, chwng oro kisa manwi rok chamani manwi rok pailaikha, cake teke rok hwnkhe. Naidi bwswk bazar kormo, tabuk sanja hwnkhe tei borok phainai. Haiya de bo kotom tom oro kwbangma tongo, abo bai. Chwng char jon no phailaijak. Thik ase, hwnkhe.